Iya, iya, nah, tuh, dia cuma tadi orang Bali mesti gitu. Nah, ini, yang biasa nak film mesti sekali sama, itu biasa. Yang pertama kan wong nih, ini. Ini kaki yang pertama punya dengan kaki. Nah, itu bunyi. Itu kedua kali saya nggak ngomongin. Oh, ini lek, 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 lek. Udah jangan lek, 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 bangsat. Oh, ini ampura, niki yang mau timbang biasa sekarang sedang ampura nika banget nih. Mangkin yang penting cang paling orang ayah itu yang demen, ya itu hujan, dan yang penting nyak hujan-hujan nyak ngoyong, becik-becik pang ten nyem gitu nih. Nih, banyak orang suwun sané kaya banyak pada sungkan nih. Nah, itu pang selamat rahayu sareng senamian nih. Nika manten ampun, aduh, tong liu nah, ampun, sampun kénten. Ampun, beli kebaya kali 2 juta nih, sana ngangon nih, liu. Nih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Antuk semangat ini. Hujan-hujan. Dados terus. Antuk semangat ini. Tumbén jani jani. Hari pertama, sekarang niki undang niki. Supir taksi sama niki. Tadi yang berubah, tadi yang berubah sama niki. Hebat. Supir taksi, supir taksi ngamenin lawan niki. Ah, hebat, hebat. Kalau tadi supir berubah sama niki. Luar biasa ini. Kalau ngentek sedang ya, ngentek ini apa ya? Luar biasa, amparan. Terus, sareng 80 KK. Wih, semangat. Niki sampun semangat itu kali niki sampun nang carane. Pokoknya harus tetap dijaga. Pokoknya Amparan luar biasa, beda dari yang lain. Tepuk tangan dulu, buat semangat. Luar biasa. Aduh. Umur wayah mungkin. Udah kali umur nih, guys. Jangan rumah yang itu, wih, umur pahit sih, makanya. Nah, beli, beli pahit sih, beli, beli pahit sih, gitu. Lipi liwat mau ke sini. Wah, duit, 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 duit. Waktu di Banten, wah, kejam, rumah, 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 wah, wah, kalau dagang tuh, baru dagang ke ini, nah. Luas. Di kapal, kan? Yéh, guling, guling, betul. Sumpah, cerit, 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 gitu. Wah, samian lu ada apa kejerigen? Wah, ada apa kudu lemer, panglunas, enggak perlu jangan lu. Meja nih, buka campur dulu kan, gitu. Cet, tegel gua BDAM, tidak lupa dah. Aduh, yang otaknya sedang Pfizer, Pfizer, ya, wah, gitu kan. Samian, udah di Iki udah dulu, Pak. Warga yang ada lagi di mana, eh? Dari dulu gitu, boleh nambah. Boleh tinggal gitu. Wow, mudah-mudahan ya, Tan. Di Facebook, wénten. Waktu ini bocah di Facebook, tambah di Facebook, wénten di mangku, kepala lagi. Wah, wah. Wénten, wénten napi, aman, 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 iki sampunang ngungsi. Sakti jelema mangku ini. Oh, sampunang, sampunang. Wénten di mana teka mendori. Jero mangku, jero mangku. Itu informasi dari BMKG niki harus ngungsi niku. Wah, sekali. Wah, kapan ngungsi? Kayak aku bangun malah ngungsi. Karena ini satu. Aduh, ngomong ke bangun. Asal makin aku asal BMKG yang beritakan ngungsi, tak ngungsi, ya pun, ampun, aku dike. Fungsi arah niki Betara tedun mangkabangkok, aduh. Pokoknya niki lahar, larva, aku tak beda niki di geografi, lahar dan bahaya gitu. Iraga kuda pas selamat, mantan niki, becik niki cek brutal, mantan niki fungsi juga saya makin fungsi kok. Bener uling sebudi. Pokoknya makin tesnya kayak punya pelayan kali ini, gitu. Rauh ke pengungsian, wih, ané jelék kan ini kan. Awalnya sifat jeléknya ke pengungsian, wénten cuma oknum itu berapa. Ke pengungsian biasa berbuakan, buakan, wah, tiba ini. Ih, Pak, kan sebab dari Pak Musi, Pak, niki pun ngenjang langan sedek. Berarti umum tuh, Pak, niki saja ngomong langan sedek niki. Nak teman ada aneh gitu. Iya, iya, dosa, dosa, oke. Kalau yang bareng ya masih. Udah liu, udah liu, udah aglas-aglas, manten. Kota itu pada aju itu nongkrong ya. Aglas, meja pun aglas, ini aglas. Gede kan ya. Wah, itu nongkrong tuh, welang kan ya. Jatuh lagi kan. Gorengan punya ya, langsung liu-liu gitu. Iya, cara Jumatnya dia kan kayak di Badung, kapal pesiar tiang kain. Makanya cuma dagang buah tiang kain. Teman yang itu teman mancing, ngubuh ketis. Niki orang terkenal pupuan napi anis merah ini. Apa musim anis merah mungkin? Sira uning duit tortolan ngenek bos besar ini udah ada masih nang lekor. Sira uning, mana ada kadang-kadang ada lucu. Ya uning, ya wetan-wetan, ya wetan-wetan sampun aja. Nah, paksaan ya rerah aja. Ada saukun manten gitu. Bab gimana? Banyak udah ditarik ya. Wah, wah, kalau mati dulu. Duit, nanti campur akeh udah tarik. Setiap makan bikin. Lupa padi ini bang. Ada. Hama itu hama. Kan kicau lewat. Wah, wah, mati. Aduh, dasar kéweh dan gumi mangkin. Titiang nggak di Badung. Onalan waktu niki purnama kapat. Ya, udah kayak mencari. So, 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 so. Mang. Mang, mang, mulih ya, Mang, onalan dari Onalan. Oh, Mang, mulih bisa nih, itu. Oh, onalan berapa nih? Tahu, Bu. Mana besok udah mulih, ya. Sudah, Bu, Badung, ces, mulih, Badung. Ke rumah Mas. Rumah Mas langsung turun. Nyaluk baju nih. Nyaluk baju, langsung turun ya. Kita tadi dibuka dan dibuka. Boleh dibuka kita dekat karena mobil kan tidak tangkil ya udah dalam, dibuka dan dekat. Bang tawang itu kita dalam. Dalam ngabsen tidak tahu. Dibuka dan dekat. Nginjak dulu apa pesel ya. Kerupuk udah mampu bagus-bagus kan. Soalnya terus aku, wah. Mau udah mampu. Main yang bos gue dikit. Ada rupanya dibilang kecepokan yang wakil. Cepokan waktu yang wakil ya. Tuh, matur tuh begitu. Ayo, sudah nih, sudah salah sami, satukan ide mangku, ide mangku, sahabat urusan, mas tahu yang wangi duit. Ini mangkin ngaturang panci kamar esok. Ini asal seorang tadi. Wah, bakti ya. Wah, pemuda, wah, suruh-suruh. Pati kayak lima lah, bos. Malih ngomong begitu. Rumahku, urusan sabun bedak pada tutup. Rumahku itu terus tiga sabun. Tongos PKK-né melihat ngarangin. Waduh, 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 lagi dia apa? Waduh, merebut PKK. Penting anjir, bukan sari, tawa itu santi. Gimana biar yang mix robolas, produksi balik belakang ke kolom air. Masih merebut mik gelak katanya. Duduk, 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 wah, itu ke bagus. Wah, niki wénten paica mirah lima. Mangku ngai-ngai, kayak gitu. Kampus, bukan ada di luar, ada apa sih gitu. Ngai-ngai, ini paica tuh, gitu ya. Saja barak makin rapat ya kan. Nah, ya, gimana mirah lima tuh? Makin, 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 dia paling selalu dong aku. Wah, udah sih, tis, tis, gros, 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 makin sebenarnya mana saya boleh. Wah, gitu, mau kejam, boleh, gros, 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 kejam. Mau belum ada, ada. Ih, gigi palsu, aku di sini. Wah, ternyata paicané gigi palsu itu rumahku, tahu tak, sudah di sawi. Mau jadi paica, kita tahu tak, ini kan mau dijual dia. Aduh. Kéweh hidup di Bali gitu. Tiang dagang buah bisa kan gitu. Lo kena mak candai. Tiang makin sing di namanya kali ini. Sing tanggung lah nih. Nggih, nggih, usaha agak tinggi, pergi sekat lagi. Tawaran SNN itu, saudara seni bungka. Boleh sih, Pak. Nagih, kalian deh. Ujar. Ayo, ayo, ayo. Ada mesti kabeh kalau nanti. Hujan, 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 hujan. Hujan. Coba hujan. Mana hujan? Terus. Kita. Yang nggak tahu gambar sih, Pak. Siap aja, Pak, dia. Cacat lu, sekarang ini lupa nih. Ada. Matur, Pak Ji, matur. Ini puput. Lah, banyak Brahma, matur, gitu, sarai tadi. Sing kami ngantri itu bukan kan gedé, Pak. Yo. Niki nak atiné Lola niki nggih. Niki Lola niki ganteng niki burik nggih. Nggih kan kedah niki, niki karena atiné niki pidan oyong di kapal pesiar. Tapi sing di pasir di tukad tuh. Makanya lumut kan kawan. Ini adalah tato. Apa? Tato. Tato. Nah, jadi dadi, dadi. Ini itu atapnya ke bunga di camah ini. Lah barak bani ini no. Wah, guys, soundman mana bisa. Luar biasa nih, bandar tapi wastane nih. Amparan. Amparan. Nih, Amparan, nih. Siapa orang adan? Bu. Ada nanti nih. Oden. Oh, orang ada Bang Tawang, pasti ada nolak, ada nolak, pasti gitu. Ada yang usok. Nih? Usok. Usok. Use rock. Apa? Saya use rock. Apa artinya? Pang si bisa gitu orang itu. Ini caranya. Ben mani. Apa? Beli, jadi uli. Jadi uli. Kebus, kebus. Kebus. Amplop lah. Langsung dengar lah. Use rock. Paling selesai. Artinya apa? Use rock. Use. Use. Bahasa Inggris tuh. Apa? Gunakan. Rock. Keras. Artinya? Gunakanlah kekerasan untuk menjalani hidup ini. Wih. Sudah lemek-lemek gitu. Asik gitu. Udah beli sepeda motor aja, bising lah, kita nonton aja bareng. Apa tuh kayak ini bareng? Aing ada usok isi gitu. Use apa? Gunakan. Gunakan. Use, gunakan. Rock. Rock. Gunakanlah yang ada di dalam rok. Ah. Coba tak cuma ya, Mas. Terus gitu. Tak dia mau gunakan rok, bego ya. Aja perkenalkan nih, niki usok yang ada tiangnya sengeng. Ih. Sengeng itu kan, Bu, sing trimo. Lah, sing trimo. Sengeng itu mau kengken aja aku ngusir itu. Terus itu. Coba sengeng apa maksud sih? Sengeng dan maksud kira-kira mau pisaga. Mau pisaga. Iya. Ya nak, kita yang kali dulu adalah tunangannya. Di patuh. Apa patuh sih, kok pola panak lu? Lu manakan sih, gede sih manakan sih gitu ya. Agak sih pengantin yang kilo dulu ada orangnya kecil. Orang-orang. Nah, jadi kita orang-orang guna dari nak boleh sadar kayak jadi gitu. Kita nak bajang nih gini. Lu nak bajang asal. Ini kan nak bajang. Bekas bajang itu. Oh, itu ada beli bajang ada awak dia itu. Oh, baju putih, mas semir putih. Udah tuh. Wah, mana? Ada yang semir, tahu lagi, tahu lagi. Saya sih gitu ya sudah gitu. Kamu bajang ini di depan. Masih kecil, tapi udah gede kok. Udah kelihatan lo gede. Itu. Nih. Sen. Itu gede, itu. Oh. Kamu siapa adanya? Siapa adanya? Siapa namanya? Gitu. Ya, namanya ini. Ya, ada sih. Namanya siapa? Siapa? Ada. Iya. Siapa namanya? Ada deh. Iya, ada deh. Ada deh. Ada deh, ada adanya. Ada. Ada? Ada aja. Kira beri Apa lagi? Ibunya siapa, siapa? Eh, matuan ya, halo. Wéh, matua, saya cuma deket, saya kenalan sama matua. Tunangan, dan sini udah tahu aja itu dulu. Tekan, Bu, yang niki, dia nak jomblo, Bu, dan tunangan engkén, gitu ya, ya. Siapa mau milih, Bu? Engkén, Mas, kawan, engkén. Biar jadi aja penting sugih. Kok pas mau milih, kata itu. Sira dan, oh, kamu, Bu? Kadek. Kadek sira. Kadek Anggi. Pasti ada yang malah nih. Jelas. Putu nih. Putu nih kan, kue putu nih kan. Kue, itu kue domplok. Kadek, kadek sira. Kadek Anggi. Kadek Anggi, Kadek Anggi. Kayak mana sih tadi itu? Hai, gitu. Hai, Kadek Anggi. Kamu punya Facebook? Punya nanti add Facebook, ya. Oke. Wah, sih, Facebook. Ngelak, ih. Zaman jani Facebook. Panggilan untuk, ya, zaman jani Facebook dan juga yang paling keren kan ada kan? Ada, ada lah. Apa? Kilogram. Ya, awak berdua. Oh, ada, ada, Instagram. MC foto-foto lah. Tahu. Instagram. Aduh, kilogram. Aku juga punya Instagram, nanti follow ya. Follow. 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 Ada itu. Ya. Follow. Jadi, Instagram AA ya. Iya, betul. Kan namanya Ci panggilan tuh AA. Ah, terus sombong, Ci. Ci AA, oh, jadi AA, Ci. Dia paham kan AA? Paham. 2017 menjelang 2018, Hah? Panggilan untuk cowok, AA. Pang halus, pang mesra, pang romantis. Wih. Untuk cowok tuh AA. AA. Ya, ya, AA. Tahu betul, Mas? Ini AA, ini EE. Ci, ini lawang, ya. Si, ini. Masa EE, nih? Ci tersinggung, sok. Kayak gitu? So, tersinggung, Ci. Artinya, perbedaannya pang ada. Pang sing, semeton ini, bajang-bajang ini, pang sing bingung, ada perbedaannya. Perbedaannya tuh? Cang AA, ci EE. Cang EE. Kalian kan? Kan nak ngerti nak, oh, yang sengeng AA, yang usul EE. EE. Paham? Paham. Cang AA, ci? EE. Halo, halo, halo. Cang AA, ci EE. EE. Yang kadek, nih, kadek Anggi. Ya, kadek Anggi nih. II. II. AA, EE, II. II, jelas II. II. II, biar nanti AA sama II bisa UU. UU. UU, artinya ngorta. Ngobrol. Cang ajak Dek Anggi ngorta, terus bekelur cang ngorta kan makokoan. Ada ibu itu sih otak sing ngeres. Ih, mancing. Bapak tuh santai balik mesti pakai batu. Oh, ya itu. Setara dengan ya Batara. Santai saja. Tapi kan kamu tahu. Asal aja melinggih. Luar biasa. Nyaman. Manis kene. Apa ya orang lawan? Masa usia-usia tahu asam urat. Aduh. Wih, lau. Mak, nama lau. Benar lagi. Yang mau lo udah ngejauhin nomor ya, mungkin. Dia mah bayar sih, kok nak nepuk dia mau nabuh, bener deh, sarai orang lingsir-lingsir mau sekel kok gua. Ané paling muda, niki paling sing tukang liong itu nih. Oh, paling muda. Kan masih balita, pada nomor gigi tadi. Wah, aku udah bawah. Jadi generasi dulu ya. Dulu, dulu nih. Nih, tuh, ya, dulu. Artinya nanti pasti ada. Regenerasi ada pasti. Kesempatan lagi. Ada, iya. Berarti orang lagi. Pasti cewek sih aku nanya. Ah, iya, Ci. Yang tadi main. Pasti banget, Ci. Masa? Tahu. Ini, ini kuda meter lah kana. Tanah, tanah, kudu sing memilih, kudu sing. Mana harus memilih? Ya, sugih daripada jegég. Jadi, udah jangan tanah kan, main jam seret, kuda meter lah kana. Main jam seret, ada boleh. Oh, ada baris sih. Udah, ini, udah. Itu kali pantun, udah kali panai, ini. Sing gitu. Agi udah punya pacar? Belum? Aa juga belum. Agi bapaknya dagang sate. Ya, bapak boleh, bapak. Becek bapaknya. Bapak jangan lo. Ulang ya, jawab kok tahu ulang ya. Terakhir. Ayo, bapaknya dagang sate, jawab kok tahu ya. Kok tahu ya. Jelas ya. Seken, Pak. Bapaknya dagang sate. Kok tahu? Karena aku, Besok. Besok aja yang baru juga penjara masih besok, eh. Ayo, besok sih, eh. Men saté kan usuk yang mengapur kan pesan ada. Oh, itu, kalau itu nusuk cuk gitu. Ayo, saya nusuk itu artinya nusuk. Berarti gimana? Karena kamu telah menusuk hatiku. Oh. Kayaknya apa? Kita saya nanti dia nyambung kasih nomor BH-nya ya. Hei, BH, otak sih lu. Sorry, sorry. HP, HP. Sorry, sorry. Yang mau pas, pas iki apa? Oh, iya, iya. Sing bisa rayu. Bisa. Coba, coba. Itu. Coba tes. Ah. Iya. Iya. Sing rayu cewek aku ulah bébék tuh. Semangat. Sing bos kasar. Gé, halus gé. Cepokin orang, tuh bang, ini gé, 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 tuh gitu. Pas simpel, cepokin. Oke. Iya, cepok gé, gé. Sing itu. Maksud cangé, ngorang gé itu, tuh bang, liu tuh, gé, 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 itu. Oh. Cukup cepok. Oh, gé. Apa? Gé, cukup cepok, gé, gé. Sing itu, sing jeblek, gé, cangé, paham sih. Gé, foto gé. Gé, foto gé. Nah, ya. Sing itu kan. Gé. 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 Sing rayu. Sing rayu. Pak Wedan yang patos. Oh, bukan, rayu cewek rayu nang batur. Namanya ngoplok nas ya. Jadi saya paham-paham kon. Bocah, bocah. Saya punya lu tadi. Sekarang bocah. Sekarang nih. Gé. Gé. Bocah. Bocah. Nah, gé. Gé. Jeneng cewek jelek. Jeneng. Wah. Orang cewek, orang jeneng jelek. Sing ya. Wah, sudah lengah. Sudah lain. Gé. Nah, coba. Bapak kamu bulenan ya? Pada. Si bapaknya bulenan. Mana rayu nih? Yang bulenan jawabnya apa? Kok tahu? Dek, dek, jawab kok tahu. Walaupun bapak sing bulenan, anak tuh bapak bulenan ya. Ini anak tuh karena rayuan ya. Tapi sebenarnya yang nawang, Bu, yang nawang deh. Artinya bapak sing mungkin bulenan. Tapi bapak keren kan? Cing, ya, Jan. Dek, bapaknya bulenan ya? Ayo, ayo kita ngayu buat bulenan, ayo. Ayo, mana? Ini gosok, lalu trot, trot, trot. Kapan? Ada orang tinggal mana? Ben menek pada bapak ada. Ya, udah, ya, bapak, ya. Saya tahu lebih dulu, kalau gitu, kalau gitu. Sudah. Saja, iki sedokong banyak tapi. Hah? Lumbung itu? Lumbung. Oke. Oh, tanya semeton iki. Naya. Oh, tetangga. Naya. Niki mau kostum niki. Luar biasa cara gaib. Dia cara saya udah, udah. Oh, cara kita kene, oh, apakah nih alumni asosiasi kene nih, apa nih supir Bluebird? Nih, pensiun, apa lagi? Bukan apa saya terkait. Ini apa udah cicilan mulai di Badung, Badung. Aku di Badung. Salah, Bang, kencang kalau tumbuh masih aku gitu. Gitu. Tapi niki, suksma, artinya walaupun hujan, nyak tahu. Wih, enggak. Nyak ada tetap mulai karena apa namanya? Karena apa? Karena gratis. Oh, gratis. Karena gratis, nyak koyong dini. Ya, mungkin buang sekali ini, ini samrat nih. Samrat. Tapi ini orang tidak di kapal pesiar. Kapal pesiar. Bahasa Inggris, dia orang. Iya. Ya, umpamanya kalau jadi simpel-simpelnya, karena apa, nak, hujan, hujannya apa bahasa Inggrisnya? Wah, loh. Apa? Rain. Apa? Rain. Hujan tuh rain. Rain. Oh, rain. Rain, misalnya gitu. Rain. Rain, hujan. Yang hujan di petang, ya? Yang di petang, ya? Hah? Kepetengan. Jadi kepetengan. Hujan tuh? Rain. Rain. Yang pas jadi odalan, rainan, apa, di Purnama hujan apa? Aduh. Apa? Oh, rainan. Ada apa, ada tembok, iya, ada apa, sudah. Oh, molor lah. Ini apa? Ada nih. Cuma cewek, cewek. Tuduhnya cewek ini. Tuh kan, saya kan, tuh, saya nih gaya nih, kayaknya, oh. Asal cewek dikit-dikit, bakat. Ada yang jauh, tepuknya apa namanya? Mengkilat jantuknya. Kok cewek cantik, betul, loh. Kemudian sebetulnya Apa masih lajang itu? Lajang? Ibu, ibu kan itu, ibu kan ibu. Tuh di samping tunangan sana tuh, urut-urut gini tuh, urut-urut nih. Ah, bapak deh tuh. Kan, masa dua itu tunangan? Wah. Keluaran dulu eksotik, eksotik, ya. Tuh anak Batak kan tahu nih. Terus saya kulit selem tuh ada nih. Saya selem tuh ada nih, abu-abu tali. Abu-abu tali aja mobil. Tapi mana seharusnya lagu ini mulai jam 8 panggung mulai. Tapi malah kan 8.30 malah. Ci terlambat. Jadi cang, ci sing nyemput cang. Pas kuwi jam 4 cang di nyemput cai. Iya. Sing di muka angkul-angkul sini. Iya. Di muka angkul-angkul rumah sini. Di muka angkul-angkul rumah kan ecen. Di muka angkul rumah sini. Tuh kan ecen. Kudu masih angkul-angkul kan? Di rumah kita. Itu rumah ya. Bukan? Di Klungkung udah macam besik, besik. Ini itu tadi saya kencang besik. Oh, dek, udah bisa kalau besik. Besik. Besik, beh, beh. Kunci gudang. Yang saking Singapadu, alus sebenarnya kali. Saya perlu ci bingung alih rumah kali Singapadu, alus. Iya. Yang kali rumah kali Singapadu, ah. Alih rumah kali uling Kangin macelep ngidang. Uling Kangin ngidang. Uling Kaum alih rumah kali ngidang macelep. Oh, uling Kaum. Uling Panjau ngidang. Uling Kelod ngidang. Di sugih nih. Sing misi tembok. Ah, iya. Maka ada itu. Ini karena prinsip hidup kan itu, Sob. Iya. Prinsip hidup kan. Hah? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Wah, ci bokak, ci ini. Miskin jadi sombong, ada uang itu. Ini nak belum kita prinsip hidup. Prinsip hidup, ci. Kan aku jangan lagi hidup, mah. Apa sih? Koleksi pis bolong, ya. Pis bolong, pis bolong, iya, iya. Iya, tapi saya sekadar pis bolong biasa, pis bolong lebar khasiat tuh, jangan. Nanti, nanti. Nah, yang tidak oleh cewek, aduh, pis. Pis bolong Arjuna. Arjuna oleh cewek. Ulah, ci. Pis bolong Kresna, cang lah, pis bolong Pandawa, cang lah, pis bolong Malen, cang lah, pis bolong Magana, cang lah. Wah. Tapi besik aja sing lah, pis. Oh, betul. Apa tuh? Besik sing lah. Apa tuh? Pis kalanyang. Iya. Ini kayak ulah begitu tuh ada. Tuh makanya kan ayah mai. Pis berdua sing ada gunanya aja. Maksudnya? Sing ada gunanya. Aja kita mau gunanya. Ah. Ini terus terang, turunnya gede saja. Putih. Coba, coba, coba. Kalau aku mau. Oh, pemanakan. Baru gitu, jadi mau ke langsing nih. Gua pemanakan ya, mbeh, pok gitu. Pasti lu cing apa pis Arjuna, beda, no? Oke. Pis Arjuna masih zaman. Mana kan? Arjuna mau pipis. Ini Arjuna? Ya. Ya, kene Arjuna raksasa, kene jeneng. Biar jeneng sih raksasa, asal suka pis Arjuna. Oh, gitu. Ah, jadi biar jenengnya jelek, nah, merasa kayak gua agak kurang jeneng, tapi pis lebih. Harus madai. Ah, oke. Zaman jani yang ngalih nih. Kayak pada bajang nih, ya, kali tunangan, makanya boleh magai, aku nanya gitu. Oh, biasa yang magai, kan? Dia nyaman. Dia, ya, gitu. Biasa ngerti dia bahasa aja. Ada orang gitu. Dia nyakin ane wani-wani ngapain jadi cewek ini wong nih. Oh. Kali tunangan. Oh. Konen magai itu nyakin. Oh, dia nyakin. Ah, yang pengantin gitu-gitu. Kerikil kayak mana gimana sih? Sini dah. Mana ini caranya? Harus ini bawa magai. Alih cowok ini bawa pekerjaan. Ah, betul. Ini luung. Luung. Lampis. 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 Ah, harus tes ngalih cewek tunangan. Oh, yang sing lapis tunangan nih? Bang, pis. Tunangan orang magai. Oke, oke. Ah, gek, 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 gek. Suruh pada mau nganten, gue nggak yo, gek, balik mau gitu. Pantes, pantes, dikit, pas Bruno kapal pesiar, kalau kapal pesiar, bisnis lah banyak menjudi, ngelakuin, jadi kurangnya pakai yuk, belas lima. Sudah menjudi ya. Saja. Gaya luar negeri mantus 5 juta, itu bukan aja. Jadi kan dengan juuk sih. Juuk. Ada aden pejabat kan juuk. Iya, sing mandang lah pejabat jadi. Oh, belinya di PT, aden juuk. Sudah tuh. Kalau sih di PT juuk di SD. Pepesan ngetok ada PT ini. Sing lah duit, sing lah. Ah, udah ci ini juga. Ada kan bilang ya? Apa gitu? Awang mayah ci begini. Oh, mayah, mayah ci begini. Makanya berdoa banyak terus jadi pejabat. Iya. Pak Bros namanya kan dia kayak gitu kan. Iya. Apalagi ya, lolak saya kalau di Jakarta. Begitu? Terus di Jakarta udah tetap beli lolak, kamu mulai di Jakarta, kalau ada dia. Tenang kan dia beli campur. Iya. Dan beli uyung di Batubulan, banyak sing waduh ci yang dulu. Itu kan perhatian. Ini nama pada uli, gelem apa yang makanya kan kamu tapi kamu apa? Kalau orang ini? Kamu apa sih sudah hari kamu apa? Sekitar satu minggu udah cang pang kutes lah. Ah, iya, pang kutes, kamu yang itu. Oh, gitu. Mulai nih. Tapi kalau biasa niki sampun pulang ngayah niki nih. Iya, lesu saja kayaknya nih. Luar biasa nih geboknya di nyala, oh, banten. Iya. Bau matur itu nih. Bau. Jajar, jajar. Ngejar, ngejar, ngejar. Maturan kan maka budal. Ya, terus. Oh, berarti tugas maturnya harus yang apel, apel matah. Tadi masih di macan mau boleh kan pernah. Itu caranya. Ci, otak sini maturan sing ikhlas ada nanti. Daripada jadi matur nggak boleh nasi, apa cuma sih pernah apa? Nggak ada ikhlas. Nah, jadi lebih efisien, lebih efisien atau dia kan mau buah-buahan gitu-gitu lebih efisien ada di gumi kan. Itu harus. Sing di Singapura yang lebih efisien. Apa? Mengikuti zaman. Wih. Ini kan apa tuh paling sing? Apel. Apel, salah. Boh, semago, betul. Kencang, lén. Lén. Ngomong aturan Banten, sing pokoknya apa? Apa? Paling soleh, Pak. Apa? Ali-ali. Ali-ali. Sing mau mantro, ini kan, eh? Iya, benar itu. Pak, pelinggih mau mantro. Oh. Inggih, Ratu Pangulun, Ratu Batara. Mangkin dia jadi ngaturang ali-ali. Ali-ali. Kalau orang ngaturang ali-ali, Mas Saud tidak berapa. Pipetnya mana? Ada yang orang pipet, saya juga. Kalau pipetnya lemas saja, Mas Saud. Apa itu masalah? Ali-ali. Tapi sebenarnya penyakit itu begitu. Wes, wes jujur, wes jujur. Aduh, nih. Halo. Halo, hai. Hai. Aja. Hai. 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 Lulu, lulu. Aduh, lulu. Hai. Gus, lagi. Hai. Gus. Gus. Gus, Gus. Oh, kamu jalan? Amir aku. Hai. Ya, hai. Hai. Ya. Hai. Ini. Ini. Hai. Ya. Nampaknya kira-kira tukang ojek ya? Ini, ini jam ya? Jam menakon. Ayo. Ojek. Oh, ngerayu. Ngerayu. Jam menakon. Ya, menakon. Nampaknya tukang ojek ya? Ngerayu. Ngerayu, ah. Saya cang layu, cang layu, cil, cang macam tu. Oh, gitu. Hai. Ya. Bapaknya tukang ojek ya? Oh, tahu. Soalnya cang apa, karena apa, cang cuek sama kamu, tau nggak sih? Apa cuek? Karena masa depan kita tuh nggak ada. Woi. Karena yang cang adanya, ya itu cang sedang lapar, nah. Ada. Men cang adanya, ya kalau tinggal dari baris gede, iya. Saya kotek apa cuma, nah. Angel, angel. Jangan salah, ini mau operasi nih. Eh, operasi apa? Operasi. Siapa lagi? Hah? Oh, oh. Iya, operasi. Ke Amerika. Luar negeri. Oh, tadi mana? Gagal. Rahim apa ya, Bang? Rahim bangkuk. Apa lah, ada? Kucing. Lai. Aduh. Bukannya kita lebih, kalau emang wis suka apapun keadaannya dia itu terima, nah gitu loh. Biar bukan gimana gitu loh. Eh, yang ngajak bungut jelema kudu hubungan. Ada deh. Cita main tinggal lagi ngajak bungut jelema, jangan bilang kita, jangan kita nginap. AS kita. Tahu kan kira loh. Nah, ini, ini, ini. Bukan gimana gitu loh, kan ini kan udah bilang gitu, kemarin BBM sama nanyain gitu loh, kayak mau apa enggak gitu kan, udah bilang gitu loh. BBM? Hah? Ini BBM nih. Maksudnya itu ini BBM yang lain, video call, bro. Fitnah, cak sih udah gitu. Ini BBM awak, iya. Cak sing ada cak apa sing lah. Iya dong. Citra. Iya. Ada, boleh, boleh, ada. Anu kan deh kalau soalnya tuh. Coba BBM foto nih, jadi mana? Misi nolak, misi nolak, aing cara paling jegég, jenengnya, jenengnya jegég, pendek mah dua kabel nih berjalan. Aing sombong nih. Nah, iya, malu nguping-nguping. Jangan, jangan. Masa jeneng paling jegég nih, ya. Nah, bukannya kita udah secara kan cewek harus gitu. Karena obrolannya gratis, si Bani ini seneng ngawang nih, ya. Iya, baca kan? Nek, Pak, nawang. Ya. Awang teh empu can dikit-dikit. Bisa, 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 bisa. Saya kan nyangkut di sana. Bisa tukang tes bangku namanya. Kan tukang tes bangku juga celeng itu. Nebo? Ih, nebo? Ih, tahu Bali. Tahu, Bapak, ya. Ih, apa malu-malu. Iya, iya, iya. Bapak, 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 Bapak. Nah, apa nih makanya sing nyak ngapa? Apa sih? Karena giginya sing misi. Yang gede langsung longok. Padahal Pak lebih manis dari kening. Nih, tapi foto kan. Ah, oke. Rasanya tiang jani beli muda baru. Wah, ini man. Sudah, sudah. Tak muat itu. Aduh, kawan gede-gede. Aduh. Nah, kawan lain. Dari kemarin. Eh, dari kemarin itu. Eh, tengah aku begini. Ini ada di patung, ya. Kok, kan? Pang baik. Eh, salah ada gitu ini. Nih, soalnya dari kemarin dia otaknya ngeres gitu. Oh. Orang cium-cium gitu. Bukannya gitu loh, udah gak dikasih sama Mémék. Ah, nggak usah basa-basi lagi. Oh, nggak dikasih? Hah? Oh, nggak dikasih? Dia udah bilang orang gak dikasih sama Mémék pacaran. Kenapa? Orang nilai rapotnya turun, makanya dikasih. Pidan nyi masuk, wah. Taman SD. Aduh, orang masuk kan ke buka sekolah kan balik nih. Kenapa tamat tuh? Ini nah. Rasa liang kenehé ngelah tunangan moglong. Timbang kenyemné ya cara cemplon, irung keleng moglong. Apa ya, ya, ya? Oh, bebas lah. Bapak malah gini, kucek-kuceknya panas nih. Bapak, bapak. Nanti gitu-gitu lima ini apa ini? Enak banget tuh. Diam sabar. Jadi lah. Oh, sabar. Gitu, gitu, gitu. Gitu, makanya macam gitu. Ada yayasan. Iya, gratis. Tapi balik apa, Medan ini kan, dari apa namanya? Udah ada niki penyambung lidah dari yayasan. Ya, betul. Dari koordinator sama Bapak. Sampun dumun, titiang saking kru Yayasan Kesenian Bali, amunika dumun polih ngaturang ayah. Nggih. Santukan titiang puniki pragina kalitang kawimula pisan. Akéh kikirang titiang matur sané nénten manut ring arsa, titiang lungsur geng rena sinampura. Nggih. Lungsur geng rena sinampura. Buleleng Nusa Dua. Artiné? Yo. Bukan di dalam. Oh, santi, santi.